Izzy dwi, a dwi'n chwarae Juliet. Steffan I fi, a fi'n chwarae Romeo. Cyflwyno'r Gwynedd yn chwarae'r nyrs. Eddie Thomas yn chwarae'r ffridd. I'm Scott, I'm playing Tybalt. And I'm Michelle, I'm Lady Capulet. Yn enw I Owain Gwyn, a dwi'n chwarae Mercutio. I'm Jonathan, chwarae Capulet. I'm Imad, chwarae Paris. Gabriel Gordy, Prince a Peter. Chwarae gwmpas gyda'r olygfeydd, trio pethau wahanol. Fi'n rili mwynhau gweld golygfeydd pawb arall yn dod at ei gilydd. Cwrdd o bobl newydd, achos mae rhai ohonon ni nabod ein gilydd ys blynydde, wedi cydweithio beth bynnag. Ond mae rhai bobl dyn ni ddim, a wedi dod I mwynhau cwrdd â nhw. A mae jyst cael cyfle I cyd ffindio'r stori yn lyflu, ynddo? I think it's just getting to know everybody. Playing games with people has probably been my favourite part. Mae ymladd yn arbenigedd dy fi, mae'n rhywbeth wedi hyfforddi yn ors blynyddoedd, a mae gweld sut mae pobl sydd falle a llai o brofiad wedi llwyddo I fachu yn hwnna yn really gyffroes. Personally, I have to say Johnny singing is probably the best thing. Yeah. I love singing. You know, but singing doesn't love me.